Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór basi. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór. Tóile maiyafuain fool óiye goi, hé tar zenar uore bordac gorí no fariyér. Uggúa maiyafuare 2 mac, 3 mac, 6 mac, bicítte raikké dibar, 6 mac raikké de bóle de. Ó najayez, tui de zena goitte giyór de na re. Há? Rohingya maiyafuaindor izzot loi kéla giyór de na tui? Há? Tui uggúa zena gorér. Hé tare support gorédde bóle, eçé hodún e Háfez Solimore galali gorédde. Tor maare lagai disi na, uçá tor boin lagai de, tor zi lagai disi na tare. Ó najayezor fua najayez. Há? Gulan Córifor history, abar Háfez Solimor tui musallot de uçá. Gulan Córif hoi diba kene fuk kule, kene fosim kule, kene bondu doine, kene bondu. Héndilla accíl ibari manúic. Lawaris dóilla. Ane. Tóile ehón to Rohingya fúrai zaibo goi. Añí ibá part 2 mazé hoidde hotá. Añár tokorir in part 1, part 2, yar age zin laimmin. Zedún channel ola asó, eçé channel ola ARSAr kissú bák ói giyé goi, ARSOr kissú bák ói giyé goi, Rohingyar channel nai eçé. Tóile onora ze zendi faro endún, in onora YouTube ot, social media t, Facebook ot onora sáro. Koume zani feluk. Ane clip duribo, Facebook ot duribo, hár zagar modde onora tuli di faribo, onorar ejazot asé. Óine? Tóile e ataiya ete de asé, zedún fuain Arkan Salvation Army tini óli giyé goi, hín ehón hoçé? Hín de fuain zan diba lage, hín de fuain hín. Arkan Salvation Army mazé fuain zine sát diyaré army boinnil, military bonibar lagil, fuain hín niyoli giyé de hín kiyólla? Ítara hoóde eçé kissú nai. Híne dedde, híne report bekkún híne dedde. Iya tara hoçé, tara Borma government loi mili giyé goi. Te ehón añárattún, onorattún yián buza foredde. Ehón Rohingya ho part or mazé hissá óiye, onora hoi faro? Onora Rohingya ódin ehón fañs part or mazé bák ói giyé goi. Fañs part or mazé bák ói giyé goi. Sóiya. Foila lombor, ARSO Mog loiyaré mille yián hoi tara elan goijjé de diyór. Yar baade ARSO ttú kissú fuain niyoli giyé goi. Híin ó Mog loiyaré mille goi. Sóiya. Kiyá ítara rasta íba faiyé de, ítara tara loi mille goi. Tóile ARSA. ARSAr fuain Borma government or mazé goille goi zin, ARSA ttú niyoli giyé de fuain asé. Hoçé goille de, Borma government or mazé goille giyé goi. Yar baade ARSA yó Borma government loi ar ki gorí felaiyé? Agree gorí felaiyé. ARSA to aijja goijjé de no, wakaloti. Ane, tóile añára duniyar hottí ki boni giyé goi, dhal boni giyé goi añára. ARSO goillé 94 mazé ya, Borma government añárar handor mazé guli rakiyaré salaiyé de. Tóile Ataullare añí yián hoiyum de. Tui de Bormar modde asós, goillos, maror. Ekkán na thala fala tuli faijjós. Tui noni hoili de. Ei, botolor mazé gastel boriyaré maro. Óra begairat, tore koume zedún thiañ diyé, gastel bori maribálla dille ni tore? Hé? Hínne tui hoili de, hotá hín no faraibo. Tore support gore de tara. Ze tara tor namor mazé misá hotá hoór, hé tara tui faraibo de. Zin hakikot Rohingyar azadi tuáñra Háfez Solimor dol, zedún manúic asé, hínottú óni húti no faraibo hotá yián. Kiyá no faraibo de? Añárar uore zulum to Borma government or adde Mogottín aró tui beci gorí felaiyos zulum. Kiyá? Tottú cót biyaram óiye de? Rohingya maiyafuaindóre zena gora foré de tottún? Ane? Tor biçi fuain eçé félai zaiyóre. Ane? Tui eçé zaiyóre Rohingya maiyafuaindór uore tor de asé sowari banaibálla. Cúndor cúndor maiyafuain. Hétarar hándan hoçé giyé goi. Hétarar egana gucthí hoçé giyé goi. Hín tolla ducmon no bane? Ó begairot, ducmon hone banaiyé de? Ataullare hoidde. Hone banaiyé de ducmon? Ducmon tui banaiyós de. Ataullare hoidde. Moloi Mustak sáb, one uggwá córiyi alem. One hoiyón hotá hín. One no moron, aijjó zinda asón. One hoiyón. Pablik Dui bák ói giyé goi, fañs bák ói zar goi. Aziya foijjonto yó tuáñra hamoc kiyá? Tuáñrar hákikot ham nái, bana gallán asé de. Galiyaré Rohingya koume ki no faibo? Assára no faibo. Hákikot ham goille Rohingya koumoré assára di faribá de. Mane, añí tui Busidongor mazé diyan ekkán farar mazé zaiyaré gura fira goijjós. Fara ín Moge mariyaré kocíc gorí félai. One, kiyá kiyá goijjé? Tar dara Rohingya farar uore ki óiye? Kiyá tui héçan sára manúic? Tui fara hín ammá di kiyólla der? Accá, tui hábar deri, luwabar deri. Durutti zaiyaré Hasina beça. Hé? Farar mazé tui sára loiyós, tui céc goijjós, fara hín hótom goraiyós. Hé? Ar zine tore, tor namor uore zine golot solot boyan bazi gorer, hín tor dóil munafek de no bekkún? Mane? Homse hom RSO ye híyan óile no gorer wa. Hé? Terak boriyaré bóli ki, unte hátiyar ainne goi de, tana cugor modde tara goille ói de bóle. Ó begairot, endilla endilla misá hotá ókkol tor namor uore. Ze tara boyan bazi gorer. Tor speaker óle boyan bazi gorer de tarar mu bon goijjé na. Hé? Hín goró, hín hoónor baade Borma government or adde Mogore bol dór de no? To Rohingya ókkol zin ehón sair part zomma de, dui part zomma de, Mog loi mille, dui part zomma de, Borma loi mille. Tóile tuáñra Mogor uzu ziba firaiyaré maitto asó, tuáñrare maitto dibo? No dibo, ebe kéla, sotoroj kéla. Mane, tóile tolla Arkanor zominor bútore asé de manúic ínoré onora cánti goríballa misá boyan diyaré faribá? No faribá. Tana cuk honnán loiyé de tui, hozza honnán goijjó de. Tor maincé di boyan bazi gorer. Honnán iyan? Añí hoi fari de military tobdil óiye de iyan. Mogor fuain suain zin military fuain accíle tara diya, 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 diya lobala, tarare ende endilla háli buwa gori raikké de. Mane, lekin Moge hono Borma government or ofadari goribo de no, Borma government or sáñt dibo de no. Iyan Borma government e zane. Lekin añárare hótom goriballa Mogore Bormar fuain rakón foros tarattún. Mane, iya Sue Mong sábe ziba 30 miliyon hoiye, tóile añára 5 miliyon óile Mog 10 miliyon, 15 miliyon. Ar 15 miliyon hon decce? Hín bekkún baáror Mog. Mane, tóile baáror Mog ínoré fura Mogottún lora foribo, Rohingyattún lora foribo ínoré. Kiyá? Hínde Moge bololla ainne de, bol banaiye de Mogolla. Tuáñra de Rohingyare Rohingya mari hótom goriyaré Rohingyar komzur boni zor goi diye na, en no ne? Moge baáror Mogottú aniyaré Mogor bol banaiye, Rohingya Rohingyare mariyaré ki gori félaiye? Komzur ói giyé goi. Hóde añárare, hóde RSO ye ducmoni gorer. Lal diyar moto hóde añárare marer goi Mog loi zaiyaré. Edún ín kiyólla héen goródde tuáñra? Zodi tuáñrar bútore hámuké iman asé de óile, tuáñrar bútore hámuké Rohingyar dorod asé de óile, zomini dorod asé de óile, tuáñra Rohingya no maró na? Yáde Moge yó tuáñrare maribo de, Borma government e yó tuáñrare maribo de. Tóile basibar rasta ki? Basibar rasta niyala sai? Ó Ataullah, tottí zedún fuain niyoli giyé goi hín, alok alok side loiyaré ódode Borma government loi mili giyé goi tara. Kiyá tara toré loi accíl de zan dibálla? Rohingyar zominor hókolla, Rohingyar izzot basaibálla accíl de. Lekin tor bútore kessú no deké de. Kessú nai, tui uggúa háli dhula, háli badam eri. Bangladecor mazé basor uore uçí ar uggúa háli badam, háli badam goré, tui uggúa háli badam. Mane, tóile aziya koumore eddur tabahi mazé foóñsai diyé diba, tui Ataullar honi keno? Mane, tóile tolla ehóno suneri mouka, fura Arkan háli, kessú nai. Tar manúic zine boyanbazi gorér, inore meherbani gorí tui ruki fela. Ruki felai baade hákikat tuáñra zominolla, koumolla, izzotolla, Arkanor zominor hókolla ham goródde óile tuáñra alada party boniyaré, banaiyaré, onora añárar koumor hókor uore ziyánor mazé zikka gorá foré, híkka rai mocuwara loiyaré onora goró. One, Ibár modde ziín tuáñra ehón loiyó, Borma gobormente zodi Arkan eri di zargói de óileyo, ibá ahéri hoijja lagai di zadde tará. Mog loiyaré, Ruáingaré loi ahéri hoijja lagai di zadde, zibá kiyamot foijjonto honikka niyai no faribó. Yián tuáñrar demagot nái? Hé? Kiyá? Tuáñra Ruáinga no? Tuáñra Arkainna no? Mane, tóile tolla Bangladecóttun ehón fuain ókkol zai zaiyaré militerir mazé hissá lor goi, Mogor eçe hissá lor goi. Ó baizor, kiyólla lodde tuáñra? Honnán dehódde tuáñra? Ki dehódde? Hé? Ar goi tuwa, ciyalla, ciyalla. Héte kilip ekkán lamai diye, hé? Tattí bóle 10,000 fuain asé, Cui Mong sábore nam dóri ar hétab gorér. Ó napak. Toré tui ofadari no gorér de uggúa manúic. Mog loiyaré faida goríballa, zeb gorom goríballa, kurusi gorom goríballa, hé? Tottí 10,000 fuain asé, hé? Ó deikkó né, ó Ruáinga ókkol. Hétolla hoóidde onora ekconor siyasot no goró, bodolar siyasot no goríyaré, onora hákikot siyasot goríyaré. Zodi tuáñr fuaye golot goijjé de óile, tuáñr fuaré yó dahái de yián golot. Tuáñr bafe golot goijjé de óile, tuáñr baforé yó dahái de yián golot. Toi baade tuáñrar ujud rakí faribá de, noóile no faribá. Tóile onora ehón ziín gorór, RSO lla, RSO lla tali baijjar, Arkan Celebration ala, Arkan Celebration ala lla tali baijjar. Islami mahaz hoó de íbar nam nicán nái. Ruáingare basaibó de hone ya? Ruáinga honnán zaibó de sára loibálla? Hé? E Bormar modde ze Mondu Busidong modde ya musolman ziín asé, hín saiyor mukót, bana saiyot golon baki asé de. Ó Ruáinga ókkol, tuáñra de engori jihad gorór buli hoór, engori mujahidor nam modde giya goijjó, hé? Ó Ataulla, tui dua goijjíli dua. Añára hókkor uore no táile hálak gorén hoiyé de, Allaye hálak gorér de yá toré. Mane, Allaye yá toré hálak gorér de, Borma gormentor fuare ekkuare millot de yián elan ói giyé goi. Mane, Borma gormentor tana cugor modde tor manúic golot de, niyolot de bekkúne dekér. Tóile duniyai elan goríyaré hoiyé de yián yá sabut óilde no? Mane, tóile tolla Ruáingare basaibá lagiyódde né, Ruáingare furaibá lagiyódde toi? Honnán lagiyódde toi? Hé? Húde Gulan Córifor fuaindótti niki Arkanolla endilla muhábbot óilde jihadolla? Ar honikkottí no de? Hé? Mane, tuáñra dini báiye ze zulum min Ruáingare gorí deháila, óite uwa tor bái, óite uwa. Dhoóñr buzurgor dóil tari tari eda asé kualor zore zore. Óre Busidong zaiya hodún nuksan gorí ailo. Tuáñra Gulan Córifor fuainde kontrek loiyó de ni bana? Hé? Ar honikkottí kontrek tari goittó mane no hoó? Hé? Ziín hákikot fuain, tarare mujahid boniyaré accíl, faitar boniyaré accíl, zan dibálla accíl, fuainin uggúa torare hozom ói no fare. Zidún alem ókkol torare zaiyaré hissá loil, zidún tui ulama kaunsil banaiyós buli hoiyaré, ulama kaunsil banaiyós buli zidún alem ókkolore ekkatta goríyaré koumore duka diyós, aijja inor saza lo tui. Mane, mogor ulama kaunsile faisala gorí no fare, faisala hone goijjé? Tor halotte goijjé de. Hé? Ar goijjé uwa mori giyé de uwa. Tare bóle kulla hoó. Hacim, Hacim. Hondilla, hondilla zulum ókkol goijjé. Mane, tóile onora zulum goríbar lagila de né? Ki mozlumore basaibar lagila de? Honnán giyó de? Mane, tóile aziya foila ebbar de Arkan háli goráiyos tui 2017-ot. Yá hon zon Arkanor mazé asé de manúic cín. Tui ar de tor sapotar, tor modotgar ziín asé, íne basai fare no sasai. Mane, ibá de Bormaye sotoróc kelaiyaré Ruáingar ujudot no táke fán, híyan Rakhine State banaibálla, Rakhine dec banaibálla, zibá tará plan age loiyón, híba kamiyab goríbálla saádde, Cui Mong sáfor boyanottún hín faa giyé. Mane, híyar baade añí midiya ola ókkolore hoiyúm de. Ó midiya ola ókkol, Arkanor tui zendilla Arkainna, Aró asé de manúic ín bekkún Arkain na. Tui de midiyar boiyaré golot solot hóbor lamaiyaré koumoré fúnor. Hínor ziyán tor uore ekkán biccác accíl, biccác sánor bisi felot de na? Há? Arkan Salvation Armyr namor mazé zetará midiya salor, añí onoráre hoóidde, edún beimani, edún munafiki, tuáñrar dara Allaye hémon loibó? Koum ibáre Allaye hótom gorí felibálla Ataullar dóil manúic uggúare tuli diye fán lager áttun. Kiyá? Koum ibár bútore hákikot, insaniyot nái, islamiyot nái, musolmaniyot nái. Kiyá hoilé cúdu mukór uore musolman de ibá. Misá hotá hoití ek fuçi no dhora de ibá, koum ibáye no dhora de re. Kuran dóribolla toiyar ói zaibó goi. Heremot gulibálla toiyar ói zaibó goi, zedún son asé bekkún guribálla toiyar ói zaibó goi. E koum ibáye hoó de re. Añára fásek koumor bútottu ói giyé goi de añára. Hétolla iín añí Allar lanot, Allar gozob, héen hoilam añí. Mane, Allar gozobottí basibálla, Allar lanotottí basibálla, Allar hañsé touba gora fore, Allar hañsé ruju ówa fore. Lekin añárar koume din bodin Allar naformani baade Allaye bordac no gore de endilla ham baade ar kessú no gorer. Mane, kiyá hoilé, Malaysia giyé de tará hon halotot Allaye zane. Lekin tarár gala gali omuk somuk buza za de, e tará ere beci azad óiye fán lager. Lekin zindigi ar hottór uçáin tuáñrar. Há? Malaysiat di ze gail diyós tui añáre, tor ziyór loi ar tui burai goijjé de yián añí hoi faijjí. Tor ziyóre tui iri no dodde yián añí buzi faijjí. Tor maáre yó tui iri no dodde yián añí buzi faijjí. Lekin tui hom farar yián de foriso no de sóra. Añí de sain zarar de yián tui hoi aiccós. Tui hom farar, añár baidata de YouTube or mazé asé. Mane, tui hom farar yián de foriso no dos. Kiyá? Munafeke, munafeke halata bái wa. Tuáñra de bekkún Ataullar cágirid to, ete de munafek. Etolla to gom manúic uggúa banai no fare, bekkún munafek banai de. Mane, hétolla tuáñra dil munafek ókkol zin asó, hínor dara Allaye hono hédmot no loibo. Misá hotá loiyaré zedún manúic mone hoilé te buzurg óite óite kuttub abdal bone de óile, misá hotár uore Allar lanot, lanatullahi alal kadibin. Ói midiyar modde salot de, ere bútore moulovi sáb asó, mastor sáb asó, bal sáb asó, onorá hoidde lanatullahi alal kadibin. Tuáñra dec ola midiya no, dec ola midiya ókkole hoibar, Pakistanor midiya ókkole misá hotá hoile yián háribo giyé, tará de dec boinna asé. Tuáñra de ek sára zominot do nai, tuáñra kiyólla misá hotá hoó de engori? Há? Ar zonor hañsé hañsé duñri de re. Hók hotá hoiyaré koumor hókkan dahái do na. Há? Ar Háfez Solime misá hotá hoi diye ar tuáñra aiyó boiyó gái, sabut goró gái. Ar suolaré yó hoidde, Arkan Salvation Army olaré yó hoidde, Islami Mahaz olaré yó hoidde, aiyó. Honnúa honnúa bafor fua asó boiyó gái. Mane, tuáñra jihador nam diyaré, sipahi nam diyaré, Ruáingaré zulum goijjó de baade, Ruáingaré dhahaiti goijjó de baade, Ruáingar maiyafuaindóre zena goijjó de baade, arekkán kessú goijjó de nái. Mane, tóile Allaye tuáñrattú ham loibó? Tuáñra zodi hámukká jihador nam loiyaré, hámukká koumor dóro loi zaita bóli, tuáñra koum ekzon no oriyaré furai gilé yó, Allaye kobul gorí loito, zodi tuáñra mujahidor torika zodi estemal goitta bóli, mujahidor rasta zodi banaita bóli. Lekin tuáñra mujahidor rasta de no bana, dhahaitor rasta, fasekor rasta, zenakuror rasta, W tablet bisibar rasta, hín ena goijjó de ar kessú de no goró Allah. Há? Har hañsé sahara loibo diya Ruáinga. Etolla hoidde añí, ehón Ruáingar siyasotdan ókkol muntu aiyó, koumor muntun. Aiyaré koumor ettefak ettehad gorí, endilla uggúa onora rasta bano, zibár modde Ruáingare basai faribá, zominor modde tuáñra tái faribá, zomin abadul abad tuáñrar óibo. Moge tuáñrare ze plan loiyaré hótom goríballa sar, ó añárar siyasotdan ókkol, añárar alem ulama ókkol, onorar bútore zorrabor iman táile, onora koumore boçaibálla, koumore ettefakot aníballa, koumore sída rasta dahái don. Ehón Moge Arkan kobza goijjé dé né, kobza gorár dé. Kiyá Borma gormente date hoóñri dóri mori zargói, Mogor honó uggúa biruddó fartire, hé? Honó uggúa hélaf fartire ete aijjó foijjonto ojudot táito no de. Zon ona sona, Kacang, Kayang, Ciyang, bekkún refuji, Thailandor héçe. Mogore kiyólla engori, ítara zobin háli gorí dilo, kiyólla gorí dilo? Hámuk eçe kissú asé. Ruáingare niste nabud hótom goríballa héndilla honó plan asé tarattún. Tóile onora yíanore zodi buzí farodde óile, añár siyasotdan ókkolore hoiyúm de. Onora kanun motabek, duniyai lo hísabe, onorattú zendilla gorí dhil gora foré, endilla gorí dhil gorí, koumor muntu aiyére, koumore ettefak, ettehadot loiyére, onora siyasotdan ókkol zettór mazé ekkán platformor mazé aibá, ekkán tebilor mazé aibá, héttor mazé Ruáingga bekkún hud bohud ettefakor mazé ai zaibó goi. Mane, añárar zidún hátiyar parti asé, ehón bekkúne nizor bahaduri deháiballa, nize fulic boinné de yián deháiballa, nize faitar boinné de yián deháiballa. Kissú Mogor fuañre duñrer, kissú Borma gormentor fuañre duñrer. Ruáinggar fuañre honikka nái. Mane, Ruáinggare basaiballa honikka nái, illa Allar rahámot baade. Allaye rahámot hámaka goríbo, lekin Ruáinggar bútottin Ruáinggalla fait goré de endilla manúic niyala foribó. Lekin ehón zin Mogor fuañre millé, Borma gormentor fuañre millé, hín na morilé yó cóhid óibo, ode ode jahannomi óibo de, kissú no óibo tará. Kiyá? Ítara arekzonor sáharat tóre zaiyóre goille hoiyé de talla. Alem ókkolore hoiyé de, onora zedún añárar hókkani alem ókkol asó, robbani alem ókkol asó, onora bekkúne fotowa jari gorí aiyón. One, tóile ehón Arkanor zominor mazé manúic zin asé hín, ya nafsi, ya nafsi, kiyamotor dinor dóil tará ya nafsi, ya nafsi gorédde, ar kissú nái tarattún. Kiyá? Bekkún saiyot goillé eçé. Niyolibálla honó rasta nái. Mogottí mone hoór thani loi zargói, Borma gormentottí mone hoór thani loi zargói. Tará nizoré nize honó ekkán zaiyóre, añáráre yó tuáñra thenni ola bano, en hoibálla rasta nái. Kiyá? Añárar zin parti asé, zin Mogor adde Bormar gormentor bútore giyé goi. E Ataullare in hoilam de re. Tui thenni gora maincóre, tui thenni de, hátiyar de, koume tore zendilla gorí saport goijjé, fura Ruáingga tarikor mazé endilla nái. Íba tui fana ekzon. Kiyá? Tottí Mog óiye, wokto óiye, thaim óiye, hé woktor mazé tor Arkanor mazé foóñsas goi. Tottún fore hále buzí faillám de tui Arkanolla muhábbot goijjós de no. Mane, tui beyadob, tui cát gorom goríballa giyós de, beyadob, beyadob. Mane, Ruáingga maiyafuaindor uore burai goríballa, tar moza mariballa giyós de, beyadob, beyadob tui eçé. Mane, honó Ruáinggare tui ofadari goijjós de yó nái, honó Ruáinggalla tui báippot de yó nái. Mane, hínolla héçe bútore aziya tolla mater de hín, tottí no zalem no óibo? Hé? Aziya óile homse hom tore zetará modot gorer, zetará tore saport gorer, zetará sáñt der, hétará loi mocuwara gor. Tore to uggúa demak ola manúic nái. Uggúa qualified manúic nái tore. Kiyá? Tui honó manúic Abul Kalame, honó alem, honó mastor, hétar boithókor mazé zaito no dito. Bekkún bal ókkol, ailla, zailla, murailla, hín loito de. Kiyólla? Alem óile de sual goribo, mastor óile de sual goribo. Abul Kalamottú sualor juab no accíl. Mane, iye bal ókkolore, tuñí yián zimmadar, ete ó uthi giyé goi, añáre zimmadar banai félai yián hoiyaré. Tóile tolla Ruáinggar ojud táibo de dahá no zar, Ruáinggar foicá ola ókkol, Ruáinggar foicá ola ókkolor ziyánot tali baijjé, híyanor mazé foicá de, oinno mikká foicá no de tará. Kiyá? Itattú nam lage de. Añáre falana bái houk, añáre falana houk, añáre dasana houk, héen hoibálla tattú tali baijjé bálla tali lage de na. Héte Ruáinggalla kissú goijjé de no. Te namolla diyé de foicá hín. Hétolla Ruáinggar zedún foicá Ataullare din bekkún ki ói giyé, jahannamot giyé goi. Mane, kiyá? Hé Ruáinggar hók mazé diyé de no. Tar namolla diyé de etolla. Etolla hoóidde añí, aziya yó thaim asé, ehón sunor thaim. Onora meherbani gorí siyasotdan ódde, alem ulama ókkol ódde, mastor ókkol ódde, hafez ókkol ódde, onora zedún akol ola manúic asó, onora bekkún miliyaré Arkanor bútore Ruáingga asé dé, híinore zalem ehón hoówa añárattún, zalem ehón fassúa añárattún, zalem fassúa. Uggúa óiye dé Borma government Mok, duwá óiye goi de, Mok loi mille de, hétaro ode ode Mogor sáñti. Tin óiye ne de, military mille de, híba ode ode military sáñti, sairgúa óiye ne de, héndilla aha hodún tabbe asé. Zin añáráre kélar, hoóiye ze fassúa. Tóile fassúa ducmonottún ze mozlum Ruáingga asé, híinore keéngorí basaiba há? Eé? Tóile onorattún háles moksús 50 zon ók, 100 zon ók, onorattú uggúa group toiyar gorá foribó, fighter toiyar gorá foribó. Híba óitattún céille dóilla no, hoóde, Cóibong sábor hoóde, añáttu 10,000 fuain asé hoóde, onora zon hoóde, añára sáñt así. Hoóde céillar fua céilla. Eé? Etolla hoóde Ruáinggare woktan wokto mouka loile sairiye Ruáingga zalem ókkol, Ruáingga háin ókkol, Ruáingga siyasotdan ókkol kurbanir bokara banaibálla. Yá Ruáingga fura bekkún kurbanir bokara boni giyé goi. Ruáingga honó duniyar modde cánti nái. Mane Arkanor zobin sára tuáñrar cánti Allaye honódin tuáñrare nodibó. Kiyá? Tuáñra Allar naforman. Ó Ruáingga koum, añára Allar naforman. Añára, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah, añára Allar azabor hókdar boni giyí de tolla. Allaye añárare nacúkuri goijjé de yián Allah. Allar nacúkuri goijjé de yiánor sebok ókkol ín de diya. Mane, noóile aziya foijjonto Borma government ar de Moge maramari soledde ho bosór óiye, híyar baade na ARSA strong óiye, na RSO strong óiye, ARSA ye Borma government or paper or modde ham gorer, RSO Mogor paper or modde ham gorer. Hítalla RSO ttú zedún fuain óile hín Mogor mind loiyaré soler, Arkan Celebration ttún zedún fuain óile giyé goi, hín Borma government or plan mind loiyaré soler. Tóile tuáñrar mind ar tobdil óibar kissú asé? Nái. Tóile ehón Ruáinggare basaibálla Ruáinggar mind ola, Ruáinggar zomin basaibálla Ruáinggar mind ola, héndilla uggúa tuáñrattún group toiyar gorá foribó, party toiyar gorá foribó. Aññí siyasotdan ókkolore yián rai diyum de. Cóimon sábe boyan di giyé goi, híbare control goríballa, híbare ojudot aníballa. Onora Cóimon sábor dó hoiddé aññí, one dó muntu aiyaré. Onora bakaida special uggúa awaz don, zibár modde koume himmot loi fare fán, chance loi fare fán, koume ekkena gorí dom loi fare fán. Onora héndilla awaz di aiyón, noóile koum bútore bútore mori zaibó goi. Koum inor sukor faní fusi ar dohoni gana táibo. Onora Allareyó juab di no fariba, duniyareyó juab di no fariba. Onora zedún siyasot goijjó, in bekkún ekkuare hótom ói zaiboi. E Ruáingga ye muntún 100 bosór foijjonto Arkanor nam loi uddó no faribó. Kiyá hoilé, zettór modde Mogor hókumot boni zaibó goi, tuáñrare bol banaiyaré loi zaile loi zaibó de, sollum bol kélai fare fán. Noóile tuáñrare Bangali hísabe loi zaibó de, Ruáingga hísabe tuáñrare Moge honódin Arkanor zominor modde hók dibó de nái. Hétolla aññí onorare hoiyúm de, onora bekkún 33 cán decór modde zedún manúic asó, bekkúne onora suke dehór, aññí Háfez Solime zendilla dekír, héndilla tuáñrao dehór, héndilla onora bekkúne Ruáinggar asól rasta honnán, añára keéngoillé añára basi táikkum de, keéngoillé ojudot ai faijjum de, keéngoillé añárar fight toiyar táibo de, híyanor modde onora e báfa sinta goríyaré, onora bekkúne ek awaze, ek tefak óiyaré, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.